Lalla Ḥmadi, السلام عليكم. Ad trid yamid, ma ṣṣut, ṣṣut, awar. Xayla ma yetsemmiɛ. Yetsemmiɛ wawar-nni. لا. لا والو. Nniɣ ad ṭṭfeɣ ddunya-nni. Qa mara twari aqec-a inek tawriqt-a. Lmuḥami-nni, nniɣ ṣafi. Wa. Rniɣ-asen ṣṣut, awar. السلام عليكم. Xayla, awar ma qeddin, awar ma yetsemmiɛ, الله يرحم الوالدين. Awar mara qeddin yetsemmiɛ, gem-d 1. Awar mara yetsemmiɛ, 1. Min deqqan, walu. Ra gin-d 1 qbel, cu. إيه، وصافي، صافي، صافي. صافي، المهم، ونيت. إيه، نقاط. ياك. إيه. Lmuhim, mi d ɣayni. Amu qqan aytmatneɣ kulci wa, partager, aytma, partager. Partager, aytma, partager, bac ad yaweḍ dinat, ad iggeɛ dinat, ad iggeɛ dinat, ma as qqan. Cni qa yewweḍ ɣar deg عدد المشاهدين, walakin, lmuhim, d abrid ad taweḍ. Wa ij live مهم جدا. Amu xas mi yeggʷa-d lliqa Frankfurt, nazzu ad nsiwer cway x lḥirak dagi n Arif, gi Urupa, ar gi Arif, lmuhim, diha ddanitin, ajemmaḍ-in d ujemmaḍ-a. Ad nsiwer cwaya n ucuj n wawar-nneɣ d manaya. C'est bon, hein. Lmuhim, aytma, suytma, تحية نضالية tameqqrant i aytmatneɣ mani ma ǧǧan gi Urupa, niɣ gi Arif, surtout aytmatneɣ, surtout aytmatneɣ lmuɛtaqalin, الصناديد الأحرار الأبرياء. Ntecc-asen ijj n تحية نضالية tameqqrant. Amu ntwara gi, surtout ntwara bzzaf, yeɛni, ssijn n Ɛukaca, yeɛni, ttawḍen-d lexbar-is kulci, walakin ixeṣṣ wa ntettu ci, ixeṣṣ wa ntettu ci bi anna dinni ma as qqan lmuɛtaqalin nneɣḍen, aytmatneɣ nneɣḍen, tma gi ssujun nneɣḍen, wa ɣarneɣ ci bzzaf lexbar xsen, leḥqac wa din bu lihtimam bzzaf xsen, dinni i yeǧǧan twaḥekmen gi Lḥusima, walakin sqaden-ten lḥebusat nneɣḍen gi Lḥusima bac ad gen ma as qqan siyasa n lɛiqab, yeɛni lɛailat-nsen ad ḥekmen xsen s lmuɛanat nneɣḍen, yeɛni lmuɛanat n lawan-nsen, d aytma-nsen, s waytma ma as qqan, aqen gi lḥebs, zayd, ɛanun-d lmuɛanat n lɛailat-nsen bac ad raḥen, ad ṭaḥen lḥebusat, ci gi Fas, ci gi Tawnat, ci gi Wejda, ci gi Taza, lmuhim, sfarqen-ten ijj n siyasa, siyasa ma as qqan ijj n intiqam jamaɛi zeg الدولة المخزنية في حق الأحرار، الصناديد المعتقلين، ini d-yeffɣen x Arif, deg lḥirak cceɛbi g Arif, zeg wami yebda, nɛam, ǧirt n 28, 29 zeg ccher 10 2016, wami nɣin umatneɣ Muḥsin Fikri, الله يرحمه. Lmuhim, zuk mdina nhar aytma, ɛida, ijj n baɛḍ nneqqiḍin. Ijj n baɛḍ nneqqiḍin, xsen ssiwreɣ. Ṣafi, zeg ma ssiwreɣ cway, zuk ssiwreɣ, leḥqac iga mu xsnem, yeggʷa-d lliqa n Frankfurt, qa ssawreɣ xes, dinni ma as qqan, dinni ɛawed lḥaǧt nneɣḍen d-tewqeɛ gi Madrid, waxli giɣ ttedwina, min yewqɛen gi Madrid, zuk ssiwreɣ cway ɛawed. Lmuhim, tamezgarut, taneqqiḍt tamezgarut, zuk ad ssiwreɣ. Ad ssiwreɣ x ma as qqan, x min yetweqqiɛen g Arif. Arif, mǧi ssawreɣ x Arif, nessawar الصناديد المعتقلين i ɣarneɣ gi Ɛukaca, ssijn Ɛukaca, d ssujun nneɣḍen n الدولة المخزنية. Nessawar x الصناديد n Ɛukaca, leḥqac ttawḍen-d lexbar-nsen من خلال lmuḥamit-nsen, من خلال lɛailat-nsen, من خلال waxli ttesribat n udyuwat, yeɛni, tban-d bi anna الصناديد aqqen gi Ɛadrux, Aqqen gi lɛahd. Aqqen gi lɛahd, gi nqasam kur ma tecc-asen lfurṣa ad ggen, ma s-qqan, ad ssaɛden tabrat. Teggen lqasam, yeɛni da min iqqa bi anna aytmatneɣ, ɛad, ruxa aqqen gi lɛahd, ruxa ccin nteqsa ixf-nneɣ ccin dagi gi Urupa, gi Arif, waxxa gi Arif aqqen meɛdurin cwiya, laḥqac din lḥiṣar lqamɛi, din lḥiṣar n ddawla lmaxzaniya, kull talawin lqiwa lqamɛiya, walakin nteqsa aytmatneɣ dagi Urupa, u neqqar-asen lɛahd-nni i teggim, lqasam-nni i teggim gi lḥirak, wac ɛad aqqeckum gi lqasam-nni, wac ɛad aqqeckum gi lɛahd. Wa d ijj useqsi steqsiɣ-t. Lmuhim, ad iniɣ ijj n taḥiyya niḍaliya tameqqrant i aytmatneɣ lmuɛtaqalin gi Ɛukaca, u nettu ci Ɛizi Ḥmed d Masint. Ɛizi Ḥmed d Masint gi Tiṭwan, ɣas nhar tnayen, ɣas lmeḥkama listinaf, nessitim-as lḥurriya, tumma lḥurriya, tumma lḥurriya. Dinni ijj umatneɣ ɛawed, aqqa gi liḍrab ɛan ṭṭaɛam. Ḥekmen xas 20 sna, aḥenjaɛ-nni ɛawed, ixeṣṣ ur tettu ci, dinni ijj lberlamanit urupiya zi Fransa, tedkar-t gi tedwina, tḥeyyi-t, tcekkar-t bezzaf, yeɛni tsemma tbeyyen bi anna ijj n ma s-qqan, ijj n ddeɛm d aṣebḥan, ad t-nessiweḍ i le Parlement européen, deg-s yemken nhar 28 zi 2, am tessnem, 28 zi 2, ɣa nehḍer gi Bruxelles, ijj n liqa gi le Parlement européen ad yiri x lḥirak n Arif. Lḥirak gi Urupa. Am nessen aytma, zeg mi tewqeɛ lmeɛraka-nni gi Bruxelles 10 décembre, tewqeɛ ijj n lmasira di Ɛizi Ḥmed umi d-yusa Spanya. Dinni yewqeɛ nnedwa gi lberlaman andalusi di Sevilla. Ɛizi Ḥmed yuca din lkalima-ines. Iga nnedwa di Barcelona, zayd lmucaraka-ines gi lmasira n Madrid. Iri ijj lmasira taṣebḥant taɛejbant, tsemma Irifiyen beyynen-d ɛawed bi annahum ɛad aqqen ɛala lɛahd. Nessitim ad neqqim x lɛahd, ad neqqim gi lmaydan, qa nebda trekkazeɣ x nniḍal lmaydani. Nniḍal gi ma s-qqan ucuddi, zeɛma qqareɣ nniḍal lmaydani, zeɛma ur teqseɣ ci nniḍal, ini gi nniḍal n ssiyasa, lmuhim, trekkazeɣ bezzaf x nniḍal lmaydani, laḥqac dinni, d nniḍal lmaydani, d wenni i yesmunan, d wenni i yesmunan Irifiyen, ur tuqeɛ bu bezzaf tacennujat, walakin nniḍal-nni di muxtwara, nniḍal lfacebook-i, wenni tuqeɛ deg-s bezzaf, tuqeɛ deg-s bezzaf tacennujat d texwinat. Lmuhim, Ɛizi Ḥmed, ad dduɣ, tsemma ad geɣ licara i Ɛizi Ḥmed, twarix, Ɛizi Ḥmed, lmucaraka-ines gi war tamezgart umi d-yusa Hulanda, u mbeɛd yedda Bruxelles, u mbeɛd yaḥa Paris, ijj n lmubadara taṣebḥant, yeɛnu gi lḥirak n Urupa, yuca-as ijj n ma s-qqan, ijj n ddeɛm d ameqqran, yemken twarix, nec twarix wa d ra'yi-inu ccexṣi, wa d ra'yi-inu ccexṣi, ǧbu bism llejna dinat, nec Ɛizi Ḥmed twarix d wenni i ɣa yesmunen, d wenni i ɣa yesmunen aytmatneɣ dagi Urupa. Laḥqac ɣas ijj n tejriba tameqqrant, ɣas ijj n tejriba tameqqrant, yessawas awar-ines mewzun, yeɛni, ila ḥedd l'an, yeɛni, tsemma twariɣ deg-s, lmisaj-ines d ṣṣabqaḍ, lweḥda-nni dinat, twariɣ d netta i yeǧǧan mu'ahhal ad yesmun dagi Urupa, laḥqac, am ux nessen ccin Irifiyen, bgiden igwa uzeǧǧif, nṭiman dha gwayawya, d manini i yewqɛen, zeg mi ṭṭfen Naṣer Zefzafi. Zeg mi ṭṭfen Naṣer Zefzafi, yewqeɛ ma s-qqan, yewqeɛ cwiya n ma s-qqan Irifiyen, ɛeqben lɛada-nsen, kur groupe iqqa qa nec groupe-inu ḥsen zeg yiwen nneɣḍan, yewqeɛ, yeɛni, tacennujat, am ux teẓrim, yewqeɛ gi Facebook, yewqeɛ ttexwin, di ci s lḥujja, ci s bla lḥujja, ci, lmuhim, di bezzaf, bezzaf timsal i yewqɛen, u nazu ci, waxxa d ijj lmerḥala la budda minha, ijj lmerḥala la budda minha, laḥqac ccnin Irifiyen ccnin, ur ntɣimi ci bezzaf ɣ ṭṭabla, ammas ur neqqim, yalla zeg mi d-yebda lḥirak cceɛbi, yuca-aneɣ lfurṣa ad nessen ayawya, ad neqqim g wayawya, yeɛni, ad negwa g wayawya bac ad nesɣu x lḥeqq-nneɣ, x tasɣart-nneɣ, mara Irifiyen yeǧǧa, qqaren-aɣ ijj n lqaḍiya tameqqrant. Lqaḍiya tameqqrant huwa lqaḍiya n Arif. Arif, ya ɣas 60 sna ag ddawla lmexzaniya, ɛanun-d ɣas 30 sna Zgi mi d-iṭṭef listiɛmar aspanyu, uɛan-d ɣas masqan. Donc, ɣas tɛicen lmuɛanat g Arif, u ǧi bu tameẓyant, yeɛni cnin, ka Irifiyen, ixeṣṣa a niri, inna kunni, ad nbedd uju ubeddi, am ɣas irit g Zefzafi, wa xli aql gi sijn n Ɛukaca, teṭṭfen, wa xli men isufuɣ-d, yeɛni, lɛazima-ines, liṣrar-ines, ṣṣumud-ines g Ɛukaca, itecca-neɣ ijj n ccuḥna, ijj n ccuḥna tameqqrant i cnin, normalement cnin is ɣa yucen ccuḥna, ssarin-t g Urupa, bac teqqan amux iqqa baba-s, amux din inna baba-s gi lweqt-nni gi Bruxelles, ḥeqqan iɛjeb-as lḥal gi lmasira i d-ffɣen g Urupa, walakin cnin ruxa twara gi ssaɛt, ag tacennujat-nni yuqɛen cway, yeɛni ruxa iṣbeḥ-d netta, Naṣer Zefzafi, zgi lḥebs, zgi lmeḥkama, itecca-neɣ-d ccuḥna, tsemma amec iqqar-ikum, aytma, Allah yehdikum, qa necc gi lḥebs, u ǧi bu min ixeṣṣa ad tgem, ixeṣṣa ad nmun, wa xli din masqan, din lixtilafat, din ttawajjuhat, din idiyulujiyat, ixeṣṣa ad nḥawel ma amkan, ad nḥawel ma amkan ad neqqim ɣer ṭṭabla, ad nessiwer, ad namen s ijj n nninat, danitin ɣa ijj n nneqqiṭ, ɣa ijj n wawar x tmeslayt-a, din bezzaf d iwdan qqaren-ak lweḥda, lweḥda, kulci qqaren-ak lweḥda, qqaren, walakin qqaren lweḥda, walakin en même temps, iqqa yettuqmu. Da ɣ iɛjeb ci. Mennji qqar lweḥda, ixeṣṣa tiri ra gi lfiɛl. Mara yettuqmu, ixeṣṣa tiri ad teḍhar. Necc masqan danitin, yemken ad uceɣ ijj n signal d ameẓyan i lliqa n Frankfurt. Necc lliqa n Frankfurt, u ǧi zeɛma cni qa lejna Muḥsin Fikri, lḥuḍur-nnes ad yili biṣṣifa. Yeɛni necc ḥḍareɣ necc, yeḥḍar ḥedd nniḍen. Yeɛni lejna Muḥsin Fikri, aq dinna tuc awar-ines, s-ṭṭaras, qa nga-s dinni, mi xa tessiwer, yeɛni message-ines i ɣa tessiwer dinni gina. Necc ka ra'yi-inu ccexṣi, Sufyan, gi lejna Muḥsin Fikri, zeg wami itḍar gi Belgique. Azwaɣ ad uceɣ, sma Ayt Ḥmed, umi yessiwer x lweḥda, irwi tɣir ci. Lmubadara gi Frankfurt, bdna lmunaḍimin, ǧi bu zeɛma cca g lmubadara, zeɛma lweḥda, non, ɛaks. Lmubadara taṣebḥant, lweḥda taṣebḥant, yeɛni, awar amuni taṣebḥant. Walakin min twara, rux min twara, weḥd-s. Yeɛni necc ira ssitimeɣ, am wass n tgira, lejna Muḥsin Fikri, lejna Muḥsin Fikri, sṭaṭa, ijj n tejriba-ines, رغم أنهم ira ɣaneɣ din tlata n ṭṭeyyarat, ira ɣaneɣ dinni ṭṭeyyar-nni i d-ggen uxa, nni ṭṭeyyarat-nni i d-ggen uxa g wayawya, ira din ijj n ṭṭeyyar wis tlata. Yeɛni lejna Muḥsin Fikri, ijj n tejriba ra'ida. Ira, wa xli dinni tsemma ira ɣaneɣ din ṣṣiraɛ, ira ɣaneɣ din, walakin ira din ṣṣiraɛ dimuqraṭi, tnaqac, yeɛni tuqeɛ, ɛad rux ɣaneɣ lǧemɛiyya lɛamma. Ǧi zeɛma lǧemɛiyya lɛamma, qa neggad ad neg nneqqiṭ wis ṛebɛa. Ira ɣaneɣ lǧemɛiyya lɛamma, tnaqac s ṭṭariqa dimuqraṭiya, wa xli dinni, ira ɣaneɣ din ttawajjuhat muxtalifa, ɣaneɣ din, walakin wa xli men sṭaṭa, lejna Muḥsin Fikri, ad teqqim tmun, raɣma ttexwinat-nni i d-yusin g ijj n lmerḥala, d-usin-d bayna qawsayn, d-usin-d ijj n ṭṭariqa mecmuha, zi ijj n lɛanaṣir, ruxa inna-k wenni, ṣebḥen-d ruxa teggen ayawya. Muhim, ta d ijj n lqaws d ameẓyan ɛaṣmeɣ x lweḥda. Amux ittenna Ɛziz Ḥmed, necc mux tfehmeɣ, amux tfehmen inneɣden, yemken ɣaneɣ lmuckil, ur ijj mux itfehm lweḥda. Necc lweḥda qqaɣ, ixeṣṣa ad ḥḍaren kulci, ṭṭeyyarat, ttawajjuhat, ad qqimen ɣa ṭṭabla d ijj. Donc, amux ntwara, رغم الاختلافات. Amux ntwara, di lliqa n Frankfurt, din lbeɛḍ ḍhan-d bi anna nnan-d si lɛalan, ḥaǧa, necc tsemma يؤسف عليها. يؤسف عليها, maɣa necc, ka ra'yi ccexṣi, lliqa n Frankfurt, ira zzuxt ad yiri nican, ad yiri liqa weḥdawi, ad yettmun kulci. Lmunaḍimin-nni, cu ur sent-icceɣ bu masqan, cu ssineɣ min yuqɛen, ur zemmaɣ ḥekmeɣ, necc ur zemmaɣ ḥekmeɣ ci n ḥajet bra ma ssneɣ min dinni, necc qqaɣ, ya layt, ya rit, ya rit, ya rit, neǧǧi aytmatneɣ i d-iḍhan g uneggaru-ya, ḍhan-d cin aytmatneɣ gin cway, ad t-iniɣ amya, gin cway, ɛiqen cway. Necc daɣ ɛaẓmeɣ ijj n lqaws dani, aytmatneɣ, ur d-qqaɣ ci isem-nsen. Ḥawlen ma amkan ad ssaɛden ijj n lmuɣalaṭat gi lliqa lmaḍri. Moi, neccin kan nejja Muḥsin Fikri, nraḥ g 3 ibna. Ucin-d lbeɛḍ, ucin-d معلومات خاطئة, xelli jjna Muḥsin Fikri, am ccɣel ira raḥ dinni, ira uzun ci, liqaء Madrid ad ijjeḥ, wa d ijj muɣalaṭa, ḥawlen ما أمكن, ijjen aytmatneɣ, ḥawlen ما أمكن ad t-sseɛden. Necc qqareɣ-as da ka توضيح, necc i iraḥen dinni ka ناطق رسمي g lejna Muḥsin Fikri, i iraḥen liqaء Madrid, nraḥ g 3 ibna, walakin awar-inu ira d wenni i yeǧǧan d aneggaru. Awar-inu, nhar n lǧalsa wis tlata, nga tlata n lǧalasat g liqaء Madrid. Lǧalsa wis tlata, ira dinni g lǧalsa ḥasina, i s-yeɛta umatneɣ Saɛid, laḥqac nnan lǧalsat i yewqɛen, laḥqac tessir ira cwiya waha. Dinni, donc, min yewqɛen gi momento-ya, gi lǧalsa wis tlata, nqiṭa i d-nnan aytmatneɣ, usin ci, kur ijj mux t-icarreḥ, kur ijj mux yezzu t-icarreḥ. Liqaء n Madrid, cnin qqas lejna Muḥsin Fikri, التنسيقية-nni gi kan الإطار الأوروبي nxeddem-as, d lejna Muḥsin Fikri i t-ibnin. D bnat rebni lejna Muḥsin Fikri, nhar 10 zi 12 2016, umi nga ذكرى n 40 yum, n 40 yum umatneɣ ccahid, luqmat ɛic, Muḥsin Fikri, الله يرحمه. Yeɛni, Muḥsin Fikri deg-s lmubadara, lejna Muḥsin Fikri deg-s lmubadara البناء الأوروبي, deg nhar 10 zi 12 2016, deg اللقاء, deg اليوم الدراسي, من بين المحاور اللي التنسيق jar اللجان g Urupa, nga اللقاء تشاوري, issmun d aytmatneɣ, aytmatneɣ اللجان dinni, ومن بعد nraḥ ɣer liqaء Madrid, liqaء Madrid, lejna Muḥsin Fikri, ur triḥ ci bac ad tarez niɣ ad teg lḥaja, العكس، العكس. Cnin nraḥ nmares, yeɛni, الديمقراطية, الجمع العام intadeb tlata idneɣ. Din, tlata idneɣ, win deg nesɛeddan din aytmatneɣ, nnayen, win ssawal x ijj n ssiyid بأن yeqqa yegga, mani-nni, ixeṣṣ hna ad uceɣ التوضيح gi manaya, lejna Muḥsin Fikri, nhar n liqaء Madrid g lǧalsa taneggarut, umi yewqeɛ, umi nesbedd 5 dqayeq-nni, 10 dqayeq-nni, ur ǧi bu nesbedd-it ira nazzu, ad narez niɣ ḥaca. مع العلم أنه dinni lbeɛḍ kan, ur d-qqac isem lejna Muḥsin Fikri, ɛemmas ur teḍkar isem n wigi, u ɛemmas ur txewwen ḥedd, رغم أنهم gin أخطاء. Ssiwlen kan, dinni kun ixsen ad insaḥeb, ad insaḥeb. Am ccɣel zeɛma lejna Muḥsin Fikri d bna, d uca-asen Damasqan, ssiweḍ-asen Damasqan, afar-nni, aɣrum-nni yewjed, ṣafi, ruḥ acqa ḥetta uḥud, cek xedmet ccɣel-nnek, ṣafi, cina qqan ɣdan, tira nkemmel lxedma. Yeɛni, wala tidi lḥaja tsemma, da tidi nqiṭa tsemma bnadem, yeqqa-yi-d ɛad gi live, da tsemma, ufiɣ-d ḥcuma, ḥcuma, ḥcuma. Dinni, donc, min yewqɛen dinni, di llaḥḍa-nni, min yewqɛen dinni huwa, ira dinni ijj n nqiṭ, umi nebda ما هو تقني. Ikka-d umatneɣ, deg idra-nni, ikka-d umatneɣ Muṣṭafa, inna-asen ijj n nqiṭ, ixeṣṣ nettafeq tamezwarut qbel ma nkemmel. Yewqeɛ xas lxilaf, yeɛni nijj ay weḥd-s, netta weḥd-s, weḥd-s. عادي, ɣa waci ntamen s ddimuqraṭiya, yeɛni wa ɣas iqqar 100, necc qqareɣ 100, necc qqareɣ 100. Nraḥ deg idra-nni, neqqar wa iḥij wa. Donc, mi negga nṭaleb i lmuseyyir, nṭaleb-asen 5 dqayeq ad neffeɣ bac ad nesmun awal. D mani i iqɛen, neffeɣ-d, au même temps, ngi-d lfurṣa i aytmatneɣ inneɣden, ira lǧaw mecḥun, gin الاستراحة. Neffeɣ-d, nga الاستراحة n 10 dqayeq, dinni necc d Muṣṭafa, nessiwel akid Muḥemmed Lɣebzuri, dinna, nessiwel x nqiṭa, yeɛni nufa lḥel. Nufa lḥel, yeɛni ma dinni, laḥqac, ila Muṣṭafa uxli, ixtalef akid-s, yeɛni, u عادي، عادي, ixeṣṣ ad yames lixtilaf. Donc, awa, yewqeɛ lḥel i lxilaf-nni, nudef-d ɣer lqaɛa, ncuf aytmatneɣ s aytma, qalu xan da nqiṭ-nni mi nettafeq, aqqa lḥel-ines. D uxni yewqeɛ, yeɛni, yewqeɛ ijj n ttaɛrif, yeɛjeb-asen lḥal i aytmatneɣ, kulci, yeɛni, nufa lḥel ijj n nqiṭ tameẓyant. Walakin ad asen aytmatneɣ sɛeddan s muɣalaṭa, ad tfehmem, ad tcerḥem xsen, talla, qani caqay di cehda, ur zzuɣ bu ci ijjen, axi, din ijjen, ur d-iḥḍar ci, din ijjen, aqd iḥḍar. Ur d-iqqar ci min yewqɛen, tsemma ta d ḥcuma qa. Ta d ijj n qews, ɛezmeɣ f liqaء Madrid. Liqaء Madrid, ǧi sawx liqaء Madrid, sawx التنسيقية الأوروبية. Tta'sis-ines. Tta'sis-ines, lɛalaqa-ines d ttensiqiya l'urubiya, ak lɛalaqa-ines d liqa'a Frankfurt. Necc ra'yi-inu ccexṣi, ttensiqiya l'urubiya d ijj ttejriba. Ttejriba, dags ma as-qqaren, dags, normalement, ixeṣṣ ad yewqeɛ tteqyim, ad yewqeɛ ma as-qqaren, bac ad nqeyyem, ad nẓar min nexḍa, ɣaynat, walakin wa yewqiɛ ci maninni. Necc mux fehmeɣ liqa'a Frankfurt, necc mux fehmeɣ liqa'a Frankfurt, wa d ijj n iɛtiraf ɣayr mubacir bi annahu ttensiqiya l'urubiya tefcel. Wa d ra'yi-inu ccexṣi. Ttejriba n ttensiqiya l'urubiya, liqa'a Frankfurt, yuɛlin tsemma lfacal بصفة غير مباشرة الإطار الأوروبي، رغم أنه ccnin lajna Muḥsin Fikri ira yeǧǧa min bayn, yeɛni ira nazzu ttensiqiya l'urubiya ad tbedd ɣ iḍarn-ines, walakin lmuckil ma yewqeɛ, ṣṣiraɛ-nni i ɣ nessawal i d-yewqɛen ruxa qbel liqa'a Frankfurt, dinni ṭṭeyyarat, ɛiwaḍ tsemma ad arzun lḥell, ad qqimen ṭṭabla, ad gen arif fawq liɛtibar, tni ugin ci maninni, ggin kur ijjen ixeddem lmeṣlaḥa-ines. Yewqeɛ min yewqɛen, huwa ṭṭaraf wis tlata, ṭṭeyyar wis tlata, ṭṭeyyar lḥiraki, d wenni i yeǧǧan tḥawel ma amkan ad yarzu lḥell. Inna ɣ wazul, wa lḥell, lɛeks. Tɛeẓẓen ayawiya. Wenni meǧǧi ṭṭeyyar wis tlata, wa din iǧǧi, itḥawel ma amkan ad ijmeɛ s kulci, lḥirak g Uṛupa ad yeɛreẓ. Ta ixeṣṣ ad tt-nini nican. Ta ixeṣṣ ad tt-nini. Qa meǧǧi dinni ṭṭeyyarat wa, ini gi tekken uxa gi taracuq-nni gi live, qa meǧǧi qqimen ayenna wa gi Uṛupa, ata lḥirak deg Uṛupa ad yeɛreẓ. Walakin, amux iqqar Zefzafi, إنه حراك مبارك مقدس. Wa d lḥirak mubarak muqeddas, maɣar? Laḥqac din iwdan, d iḥirakiyen, umnen s min iqqar Zefzafi nican, zeg unhar amezgaw, maɣar? Ufid d wenni Zefzafi netta s ixef-ines, deg lweqt-nni, ilaq istaṭeɛ ad ijmeɛ tsemma, ad ijmeɛ kulci. Yeɛni istaṭeɛ, maɣar s-tekci ruxa? Maɣar zeg mi ṭṭfen Zefzafi ruxa, ira ad ijmeɛ ad ikka, as-ini aytma, min tgam iwǧeb lxaṭa, ixeṣṣ ad nsmun. Walu, lɛeks. Kur ijjen iqqim, kur ijjen iga lkipu-ines, iqqar-as qa necc ɣari lḥeqq. La, ur yeǧǧi walu lḥell. Donc lḥell, aqt dinni gi yumnen s ṭṭeyyar wis tlata. Ṭṭeyyar wis tlata huwa ṭṭeyyar lḥiraki. Ṭṭeyyar lḥiraki d wenni i yeṭṭfen rmizan, yeṭṭef ttawazun, d ma as-qqaren jan ṭṭeyyar, way, dommage, ɛla stima meǧǧi, tsemma inni, walakin uqṭaɛ bu l'amal, uqṭaɛ bu l'amal, laḥqac ssitimeɣ liqa'a Frankfurt ad yiri liqa awwali. Qa mara ad yiri liqa Frankfurt, liqa tanḍim, ṣafi, kulci, kur ijjen ad yekci ma as-qqaren lbaliz, as-qqaren lmanaṣib, qa ad yiri win lxaṭa d ameqqran. Ad yiri ijjen lxaṭa d ameqqran. Necc ssitimeɣ ad yiri liqa Frankfurt, ad yiri liqa, ad yiri wawar, nniqac, inat, wa tiri ci liqa tanḍimi. Amux tesriɣ lbeɛḍ n ma as-qqaren, lbeɛḍ n ginat. Donc, wa d mawqif-inu, maci zeɛma ccateɣ g liqa Frankfurt, ixeṣṣ ad niri waḍḥin, liqa Frankfurt ira zzuɣ necc, ira zzuɣ ad ḥḍan kulci. Walakin umi ufiɣ ur d-ḥḍan ci kulci, lɛeks. Lɛeks. Yewqeɛ ma as-qqaren, yewqeɛ ttaracuq ginat, ur d-iɛjib ci lḥal. Ur d-iɛjib bu lḥal, ṣaraḥatan. Ccin dagi gi Biljik, ɣaneɣ d nnayen, ccan deg wayawiya, ira, maɛa lɛilm annahum ira, nhar-nni umi d-bdan deg umezgaru, hejmen-d xna, ruxa min teg, nnan tḥawel ma amkan ad nejmeɛ. Yeɛni, ruxa ccnin, mara akka ɣaneɣ arif fawq liɛtibar, ɣaneɣ ṣṣeḥra. Ixeṣṣ mara cek d ma as-qqaren, yeɛni, ccnin d munaḍil d imeɣnas, qa ccnin arif, aqḍan deg ddem. Ɛiwaḍ ad ira gi ma as-qqaren, yemken ad semḥeɣ gi l'idéologie-inu, ttawajjuh-inu, bac ad smuneɣ. Qa ixeṣṣ, qa wa nniqan, ixeṣṣ ad tiri ttaḍḥiya, ur ǧibunc. Ay groupe, qui pousse, qui pousse, kima ccaḍ s ttawarix, niɣ, la, lɛeks, ixeṣṣ ad nsmun. Qa mara d icijen, ixeṣṣ ad nsmun, ad nmun. Muhim, wa d ijjen ra'yi-inu, awa ijj wawar d ameẓyan, x liqa Frankfurt, ssitimeɣ i aytmatneɣ gi Frankfurt, ssitimeɣ-asen, ini kemni yumayen-nni, ad tsaɛden g ijjen nniqac, ini kemni beɛd, ɛla laqal, beɛd Irifiyen, qqimen ad ssiwren, dommage, dommage, ur d ici kulci ṭṭeyyarat ad ḥḍant, maci muckil. Muhim, cniqat qima ijabiyin. Cniqa di lejna Muḥsin Fikri, Biljika, yemma-s n lijan dagi Uṛupa, n tɣima lebda, n tɣima ijabiyin. Ntɣima ijabiyin, maɣa? Laḥqac nazzu ad nessmun kulci. Tejriba n lejna Muḥsin Fikri di Beljik ixeṣṣa ad twaksi كنموذج. Namudaj d aṣebḥan, idmun, ad nessmun kulci. Qa ma ur nessmun ci, yeɛni necni nefcel. Mara nekka nga masqa, nga kipud, yeɛni nefcel, ixeṣṣa ad nmun. Donc, dinni, wa d awar-inu x masqa, wawar d ameẓyan x liqa n Frankfurt. Ɣa yeksi ij useqsi d ameẓyan ɛawed, ufiɣ tsemma din daks lijan, daks lfaɛaliyat. Dani tiwal itɣima d aseqsi-inu waha, ssitimeɣ liqa n Frankfurt ad yiri tsemma d ij liqa tacawuri, aytmatneɣ ad siwren, ad fekkaren ginat. Dani mara ttafqen, da tecɣej wawar, yemken, aytmatneɣ i iḥḍan g liqa Madrid, yemken ad xzan di tejriba n التنسيقية الأوروبية, ad ksin بعين الاعتبار laxṭa i yewqɛen. Taṣerruɛ d azra ur tawi walu. D azra tawi-d masqa d axeṣṣar. Qa necni g lweqt-nni umi ntegg tta'sis-nni, ira nebda ɣa neɣdi lweqt. Lweqt, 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 lweqt. Ixeṣṣ ad nkemmru, ixeṣṣ ad nkemmru, ixeṣṣ ad nkemmru. Tenni, nec teḥsabeɣ, tenni d ij n masqa, mara teggeḍ عن قصد. Yeɛni tenni ur d-nni ci qa tenni heddem. Ad nuc lweqt i waya waya. Ur tizreq ci. Lhaykala-nni dinni ur ɣas tizreq ci. Ad nraḥ cwi cwi. Mara nec raḥeɣ liqa n Frankfurt, ttafqeɣ f lbarnamaj nniḍali g lmaydan, qa wa d ḥaja taṣebḥant. Qa nniḍal g lmaydan, d wenni ɣa yesmun. Yeɛni, lweqfa-nni d ɣa yesmun Uṛupiya. Lweqfa l'uṛupiya n ɛam 28, lweqfa l'uṛupiya n ɛam 28 zgi 2 dagi Bruxelles. Lweqfa l'uṛupiya n ɛam 28 zgi 2 dagi Bruxelles. Wa dags ij n masqa, ij n littiḥad, aytmatneɣ, ad asen kulci, laḥqac ad asen kulci. Amuq n twara, din kulci ad ḥḍan. Aqa ij n barnamaj niḍali, ixeṣṣa ad netgarut lbarnamaj niḍali, ɣa yesmun aytmatneɣ s kulci, tawjuhat s kulci. Din ij lḥaja tneɣḍem. Mara necni nazzu ḥeqqan, nazzu lḥirak g Uṛupa ad yenjeḥ. Din lmitaq ccaraf. Lmitaq ccaraf ixeṣṣ ad yili waḍiḥ. Lmitaq ccaraf ixeṣṣ ad yili waḍiḥ. Qa necni lejna Muḥsin Fikri g Beljik, g lǧameɛ lɛamidi Gwan, lǧameɛ lɛamidi Gwan, ad d ṣṣaṣ. Ruxa ḥan lweqt, lmitaq ccaraf ixeṣṣ ad yemmas. Nebda nessawar xas, nebda nessawar xas. Ruxa ḥan lweqt ad yemmas. Mara neksi lmitaq ccaraf, neksi ɣa بعض المبادئ. Nec g lejna Muḥsin Fikri g Beljik kellfeɣ, twakellfeɣ bac ad ggeɣ mitaq ccaraf, mecruɛ mitaq ccaraf, bac ad yewqeɛ lmunaqaca, lmuṣadaqa g lǧameɛ lɛamidi Gwan. Nec ufiɣ بأنه mara nettafeq ɣa بعض المبادئ, lḥirak deg Uṛupa ad yewqeɛ mliḥ. Lmebda amezgaru, listiqlaliya. Mara nessawar x listiqlaliya, kulci tfehmen. Listiqlaliya tanḍimiya, lḥirak deg Uṛupa, niɣ g lejna, ixeṣṣ ad tili listiqlaliya tanḍimiya. Ta, ad tfehmem muxma. Listiqlaliya, yeɛni lḥirak, ur txelliḍ ci lḥirak ak ddakakin, ak lǧemɛiyya dinni. Lmebda wis tnayen, lmebda ddimuqraṭiya. Lmebda ddimuqraṭiya, mara nessawar lmebda ddimuqraṭiya, nessawar, yeɛni g lǧumuɛat lɛamma, nessawar iḥtiram adabiyat nniqac, yeɛni mara din aɣlabiya, yeɛni ttawajjuh lɛam, teḥtarem, yeɛni, wa d ij lmebda ddimuqraṭiya. Dinni ɣas nanu, dinni lmebda lwuḍuḥ. Lmebda-a bzaf ixeṣṣ ad yili lwuḍuḥ, ma ur yeǧǧi lwuḍuḥ g ṭṭabla, ammas ad nwadad. Necni min dinni ixeǧǧan deg Uṛupa irifiyen, ur ɣaneɣ bu lwuḍuḥ jarneɣ. Kul ijjen min ideg. Yeɛni ur ɣaneɣ ci n tmasqa. Lmebda lwuḍuḥ, la transparence. Lmebda wis tlata, ixeṣṣ, nec trekkazeɣ xas mliḥ g lmebda. Lmebda ttanafi. Ttanafi, ay uma ḥna nestemteɛ ma la. Mara cek ddukkan siyasi, niɣ jemɛiyya, nessawax ddukkan siyasi d ameɣrabi, nessawax ci ddukkan siyasi d aṛupawi, amuɣ da ntekken rebɛaḍin. Ur txelleḍ ci jar lyasar l'urupi d lyasar lmexzani. Ur txelleḍ ci, a ṣaḥbi. Qa neccin aqaɣ deg Uṛupa, ur ntaram ci iwdan tetten rrum. Neccin nessawax aqaɣ deg Uṛupa. Donc, d lmebda ttanafi, mara qa-c g lḥizb ddukkan siyasi, ay uma ḥenni ixeṣṣ ad t-ixḍar. Imma lḥirak, niɣ ddukkan-a i txedmem. Mara qa-c g jemɛiyya ḥuquqiyya-nni, i lḥedd l'an ur gint walu, dinna ɣaneɣ dinnayen, di ljemɛiyya lḥuquqiyya-nni, lmuntada, ay uma ḥenni, mara qa-c dinni, ixḍar. Imma ad teqqim g lḥanut-inek, niɣ aḥ lḥirak. Weqqɛen-as lmebda ttanafi, wa ixeṣṣ ad yemmas. Ur ǧi bu ssawax lmebda ttanafi, qa-ɣ lqaɛida. Lqaɛida waddi wa lmuckil diri iwdan ggin. La, la. Ssawareɣ ini ɣar-k lmes'uliya. Mara ɣar-k lmes'uliya gi ttanḍim, cek ilaq-c, aqa-c din ssiyid, lmunessiq l'urubi, lmuntada, ma lmawqiɛ gi lḥirak? Qa wa d lmuckil a ṣaḥbi. Wa d lmuckil. Nec wa ssiyid inna-k nec lqafila, inna-k nec lqafila a tenneḍm gi ssimana, itbut aqa-neɣ di ṭam gi tenneḍm. Wa mara ɣar-k tḥanut, xdem gi tḥanut-inek, niɣ qeddem lmawqif, qeddem a ṣaḥbi lmawqif-inek a ṣaḥbi, qeddem listiqala. Qeddem listiqala, aqa-c gi Urupa a ṣaḥbi, aqa-c gi Urupa. Aqa-c gi Urupa d amenɛuq. Cek ɣar-k lirtibaṭat ak ddawla lmeɣribiya, min ɣa k-din, wac ɣa k-din, mara testafad dinit. Niɣ mara ur twali ixef-inek tma, ɣa k-din liṭar di kamin. Zma, yaɛni, ini, niɣ, ini mabda ttanafi. Mabda ttanafi, wanatin yasa di ma ssawar x ini gi-k lmes'uliya. Mara aqa-c gi lmuntada, niɣ aqa-c gi ljemɛiya, mara aqa-c gi ddukra ssiyasiya, ma ḥnu xlaṣ. Ur ssawareɣ ci x ini gi lqaɛida ljamahir, la. Ssawareɣ x ini gi-k lmes'uliya. Ini gi taḥna, ini di ḍwa, ini waqf gi, ayu ma ḥnu qad wa d lḥirak a ṣaḥbi. Qa inna-k, qa Naṣer Zefzafi, inna-k la للدكاكين السياسية ولا للجمعيات الاسترزاقية. قال أخلي الطبقة، أخلي ذلك gi Urupa, ayu ma ḥnu. Qa ɣasen da lfuruɛ. Qa ɣasen da lfuruɛ, qa xeddmen, xeddmen, qa zzun lḥtawan. Wa xeddmen, xeddmen ak lmexzen. Wa zman taɛrif ma da tetrumni a ṣaḥbi. Mara izu ak lḥirak, izu ak lḥirak muxtaqar. Iwa, eg lmawqif a ṣaḥbi, eg lmawqif, qeddem listiqala. Ama si, uma yeɛjeb-ayi waḥed-ik. Saɛid Lamrani iqeddem listiqala, wa giti, wen neɣḍen, wen neɣḍen, wen neɣḍen, ixṣa tig. Wen min tekdini, ad iḥra icarek lmes'uliya, ɣas munessiq urubi, ḥcuma, qa a ṣaḥbi, ḥcuma. Ḥcuma, qeddem listiqala beɛda, qeddem listiqala, wa ɣini ɣa ḍḥa lḥirak, ɣa nced lḥirak. Muhim, nec da mabda ttanafi, trkaz, lmabda wis ṛebɛa huwa mabda lmuḥasaba. Lmuḥasaba, min qqaren lmuḥasaba, aytna, bnadem mara ur yeḥtarim ci lmabadi-nni i d-nniɣ ijini, ixeṣṣa ljamɛiya lɛamma niɣ llejna, ad taxed lqarar lmunasib. Itehejjem niɣ itbuṣa niɣ ad t-id-nini am yesma d-tni yican. Mara mabda lmuḥasaba ixeṣṣa ad yeḥḍer. Ayu ma ḥnu d xḍiḍ, d xḍiḍ, ad s-tnini gi lkara. D xḍiḍ, mabda lmuḥasaba, ɛabar lmabadi. Aqa lmabadi-inu, iɣay gi lmitaq ccerf. D mani iɣay ad yini gi lneqṭa, gi lmitaq ccerf, sitma ɣ aytma, gi, muhim, liqa n Frankfurt, mara gi lmitaq ccerf, dinni ruxa ssiwreɣ ci ḥaja x llejna Muḥsin Fikri, gi Belgique, iggwaḍ ɣar-neɣ ljamɛiya lɛamma, nhar n 10 zeg 2, ɣar-neɣ din ljamɛiya lɛamma, nerzu, ad nini aytmatneɣ s kulci, mani ma ǧǧan, qa Muḥsin Fikri, llejna Muḥsin Fikri, qa ira din bezzaf d awaren, nettra-ten, nettra-yasen, qa ṣafi, qa ḥaḍen xeṣṣ, qa llejna Muḥsin Fikri, qa ḥaḍen xeṣṣ, qa ṣafi. Neccin ntamen s ddimuqraṭiya, walakin, wa gi lweqt-nni, gi ljamɛiya lɛamma aneggaru, weqɛen din imesrayen, ljamɛiya lɛamma, ad xeṣṣ nessiwer, dinni xeṣṣ nessiwer mliḥ, ad neg tteqyim jar-aneɣ, ad nqeyyem, ad nṣaṣ lmitaq ccerf, ad nṣaṣ ma s-qqaren, ad nṣaṣ lbernamaj nniḍali, itɣima lijtimaɛ n nhar n 11 zeg 2, u nijj ntak tujar n llejna uxra, ad nẓar ljamɛiya lɛamma n llejna Muḥsin Fikri mi ɣa yeffeɣ. Tusra taneggarut, lbernamaj qa ijj ccekl nniḍali, dɛut ɣas aytmatneɣ zeg Irux, nhar d 1, yeqqim-aneɣ 27 yum, nhar n 28 zeg 2, ɣar-neɣ dinni lweqfa urubiya danitin gi Bruxelles amam lberlaman l'urubi. Danitin ixeṣṣa ad tiri, en plus, awwel marra ad neg ccekl nniḍali, ɛla ṣṣaɛid l'urubi, ad t-neg gi l'usbuɛ, ur t-neg ci gi lweekend. Wa d ij message ad yili d ameqqran i lmexzen, danitin gi Urupa, surtout da Urupa, laḥeqqac yemken nteg lackal nniḍaliya gi lweekend, gi ssebt niɣ d lḥedd, ur tarra ci lexbar, walakin uxa waraya, mara neg gi l'usbuɛ, ṛebɛa, tisd ṛebɛa, yaɛni, danitin, ad nessiweḍ ij message d ameqqran i le Parlement européen, ad yili lliqa dinni dixer, en même temps tili lweqfa dinni gi berra, nessewweḍ ij message i le Parlement européen, qa cclin, qa ma s-qqaren, ɣar-neɣ lmuɛtaqalin, nerzu ad ffɣen luxa, amux n Amnesty International, gi tnayen ttaqarir-ines, Amnesty International, gi tnayen ttaqarir-ines, gi ccher 8, ccher 11, ṭṭalab, d qqas, ixeṣṣa, ina ad ffɣen fawran. Yeɛni g 24 wa gisawaren, waxni d منظمة حقوقية دولية، Amnesty International, ṭṭalab lmexzen, الدولة المخزنية، إطلاق سراح المعتقلين، ومن بعد ad yas تحقيق الملف الحقوقي، ad yas كمطلب wis tnayen. Min iqqimen d ijj n الإشارة tameẓyant, dinni ijj n nniqac d ameẓyan, iwqeɛ x ma s-qqaren ttṣɛid, ma ttṣɛid, ttṣɛid, dinni ɣar-i ijj n ṛṛay inu d ameẓyan. Wa d ijj n ṛṛay inu, ijj n ṛṛay inu, win gis wa ttṣɛid, ma ttṣɛid, من الأحسن ttṣɛid ad yiri, ur tiri ci rux, rux gi ssaɛt-a, ad nrekkeẓ x aytmatneɣ lmuɛtaqalin, ziɣ ad ffɣen aytmatneɣ lmuɛtaqalin, ad kellfen, trini ɣa ytkelfen, qa nhar ad ɣa ffɣen aytmatneɣ lmuɛtaqalin, qa nekni trini ɣa ytkelfen x lmilef lḥuquqi. Dinni ttṣɛid, yemken ad wafqeɣ ijj wawar, sejjeɣ ginat, rebɛa n aytmatneɣ qqaren, التصعيد يمكن كورقة ad k-s-nsigged lmexzen في حالة mara yeḥkem, mara yekka yazzu ad yeḥkem, ɣas deg nniya ad yeḥkem, tsemma aḥkam, tsemma sijn aḥkam qasiya, daniti ad nṣaṣ lwaraqa, ttṣɛid, ad imas nican deg Urupa, rux-nni ixṣa-yas, rux-nni mu'tamar nican irifiyen, ad munen s kurci, ad inin awar-nsen, ad gen aḍraḥ-nsen, rux-nni, ad tendreq nican. Wa كورقة تصعيدية, nṣuṣa x ṭṭabla g lmexzen, mara iraḥ di litijah nni ma yegga rux lqaḍa nni yeǧǧan tsemma, nni lefḍayeḥ n lqaḍa, i ɣa tsemma awwel, tsemma, amma s unẓri lefḍayeḥ n lqaḍa, iḍhar deg lḥirak cceɛbi lmubarek. Lefḍayeḥ, tsemma ḍhar lefḍayeḥ. Yeɛni, da ntecc-as ijj ma s-qqaren ijj n tebrat i lmexzen, neqqar-as, da nitni wa d ṛṛay inu ccexṣi, ttṣɛid, ur s-tiweɣ ci ttṣɛid, ya s-tiweɣ كورقة, nṣuṣa-t, da nitni lmexzen, mara, yeɛni, dinni aḥkam qasiya g aytmatneɣ, rux-nni ad nṭaleb aytmatneɣ, ad neg rux-nni, ad nɛeẓm deg wuray, ttṣɛid nican rux-nni, wa d mani ɣa ad iniɣ, تحية نضالية aytmatneɣ mani ma ǧǧan, da g Urupa, niɣ g ɛari, nessitim aytmatneɣ ad ffɣen, nessitim lmilef lḥuquqi ad yetwaḥeqqeq, nessitim rrefɛ lɛeskara, nessitim timenna, amux inna ṣṣindid, timenna, walakin timenna, in ca Allah, ad twaḥeqqent, walakin wi ɣa iḥeqqen, inni ɣa yeqqimen g lmaydan, u ǧi bu inni g nniḍal, nni g ɛbar nnujum, d mani ɣa ad iniɣ, وتحية نضالية وإيزوتني.